Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan ya. Salam madani. Ya, apalagi salam nih. Salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Sebab kena sebut Malaysia, ada orang cakap Sabah itu di Indonesia kali. Ya. Jadi alhamdulillah hari ini penggambaran dibuat di 3M Auto Workshop Cawangan pertama ya, belakang Maybank. Jadi ada satu perkongsian di mana kereta Exia ya. Kereta Exia ini masalah dia macam mana mau cakap pertukaran gear 1 ke 2 sentap dan keluar AT ya, blinking. Keluar AT blinking. Exia ya. Exia first generation. Kameraman tengok sini. Kalau first generation seperti ini. Okey, ini mukadimah saja. Jadi seperti biasa, apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kita punya apa-apa pekerjaan yang baik lah. Ya, yang tidak baik janganlah Bismillah. Double dosanya nanti. Okey, jadi sekarang ini kita ada satu Exia. Masalah Exia ini adalah masalah dia adalah shifting tidak betul dan dia keluar perkataan gear ratio malfunction iaitu P0730 nggak ada siapa saya. Yang kameramen ke sini. Ini fault code dia lah. Jadi fault code ini terlalu general lah, tidak semestinya istilahnya kelasnya habis. Dalam kelas P tidak semestinya direct drum, tidak semestinya body valve. Ya, oke, sekarang kita tengok P0730 yaitu 80 gear ratio malfunction. Maksudnya di sini ialah pertukaran gear tu yang dibaca oleh input sensor dan juga output sensor tidak sinkronis seperti apa yang diprogram dalam TCU-nya. TCU-nya Transmission Control Unit, kalau ECU-nya Engine Control Unit. TCU jaga gearbox, ECU jaga engine. Jadi masalah DCU tadi menghantar signal bahawa berlaku pertukaran gear yang tidak betul. Sama ada berlaku pertukaran gear tidak betul disebabkan oleh mungkin kelasnya habis, mungkin berlakunya pressure leak, mungkin juga berlakunya solenoid yang tidak bekerja seperti yang sepatutnya. Di dalam solenoid itu dia ada 3 solenoid yang berlaku pertukaran gear. Satu solenoid bahagian tukar solenoid 1 dan solenoid 2, dan solenoid 3 tu solenoid 3 tu lebih kepada lock up solenoid. Okey, jadi kalau kita nampak video yang kami test sebelum kita overhaul, videonya ada seperti ini. Ini orang saya ni Exia ya. Exia merah. Okey, kita tengok. Aduh, gear 1 pergi 2 terjatuh tu scanner. 280 terus keluar check engine. Sekejap saya letak sini. Penukaran gear 1 tadi P2 terus sentap. Terus check engine keluar lah. Kadang-kadang dia sentap. Gear 1 jalan gear 1, di gear 2 dia sentap. Terus check engine keluar dan AT breaking lah. Lagi. Oke, kita mula balik. Kita tengok yang mula-mula ya. Dia lagi sering jalan, tengok pas gear. Gear 1, tengok gear 1. Dia melompat, bergegar. Gear 1 pergi 2 macam melompat pagar ya, lompat pagar ya. Lompat pagar. Pertukaran gear 1. Oke, jadi kita akan sambung lagi. Jadi pertukaran gear 1 ke 2, 3 ke 4 tak berapa, sebab 1 ke 2 dia memang terasa sebab dia torque tinggi. Jadi masalah kereta ini adalah berlaku shifting yang tidak bagus dan kod yang keluar adalah gear ratio malfunction P0730. Tapi gear ratio malfunction ini general sangat lah. Maksudnya dia input sensor, kalau kita tengok sini kameramen ini kita sudah buka ya. Kalau kita nampak ini kereta ya, input sensor dengan output sensor. Okey. Kalau kita tengok di mana itu output sensor, sini input. Sensor-sensor itu saya tunggu sekejap, saya buka dulu. Sini ada plate number pula dia. Okey, ini sensor, dia duduk ini macam. Okey, dia baca. Ini satu lagi output sensor, dia baca ini macam. Dia baca sini ya. Jadi berlaku maklumat yang tidak sinkronis seperti yang diprogram dalam TCU-nya. Saja input sensor dia baca turbine. Ini namanya direct drum lah, bersambung dengan turbine. Dia akan baca giginya di sini. Nampak? Dia baca gigi nih, gigi. Sensor ini duduk sini dalam, dia baca nih. Dia baca nih gigi sini. Okey? Output sensor pula dia akan baca kilometer. Ini dia duduk sini. Jadi dia baca kilometer, maksudnya dia baca differential. Differential tu yang mana?
Differential itu yang ini. Nih. Ini differential nih namanya differential. Jadi apakah masalah di kereta? Kita sama-sama nantikan apakah yang menyebabkan berlakunya shifting yang tidak bagus. Selalunya berlaku pressure leak. Sama ada pressure leak itu disebabkan direct drum yang makan. Sama ada pressure leak berlaku daripada piston seal yang keras ataupun o-ring yang keras, ataupun yang ketiga berlakunya slip ataupun dislip ataupun kelasnya yang haus. Jadi kita nampak sekarang bila kita cek, kita bongkar ini kereta dan Exia ini model Porsche. Setahu saya kereta ini baru ganti juga oil coolernya. Oke, kameraman, kita tengok oil cooler dia. Nah, oil coolernya dia baru ganti ya, ini masih baru ya. So isu bagian oil cooler itu tiada isu. Dan orang ini dipahamkan dia sudah pernah ganti juga sebelum dia overhaul. Mungkin yalah dia coba-coba nasib barangkali kan. Ya mana letak boleh bagus. Dan kita tengok tok konverternya ini sudah kita hantar pergi engineering. Dan alhamdulillah kita sudah bikin. Ini kalau dia sudah bungkus-bungkus getah-getah ini sudah siap. Dia sudah belah. Oke. Untuk kereta Beza, plate number jangan kasih nampak ya. Beza, jangan kasih nampak ini Beza dulu. Oke, Beza ini di ujung kita. Coba kameramen. Kita tengok di sini Beza punya. Ini Beza punya tok converter. Kita tengok tok converter Beza. Hancur ya. Tok converter Beza ini hancur. Ini Beza nih hancur. Kita nampak nih kasih flash dia. Oke, kita nampak nih makan ya. Tuh hancur. Dimakan oleh turbine ya. Turbine tuh makan dia begini. Turbine makan dia. Jadi kenapa dia boleh kena makan? Itu kita akan bahas lagi selepas Beza punya. Sekarang ini kita mau compare yang Exia punya turbine masih boleh pakai turbine. Dia punya Dia punya tok converter masih bagus. Yang ini hancur semua ya. Kita tengok. Hancur ya, bearing pun hancur, ini pun hancur ya. Ini damper. Oke, damper dia pun kita tengok nih, makan Nih, makan. Kita tengok makan. Ini dampernya pun boleh-boleh juga. Kita tengok nih makan dia ya. Ada yang tipis, ada yang tebal. Oke. Damper dengan lock up solenoidnya ini stator. Ini kereta yang Beza ya, bukan Exia. Jadi Exia ini punya tok converter oke. So tok converternya kita boleh servis. Untuk Beza yang sana tuh, kameramen saya berdiri dulu ya. Yang ini Beza, saya tidak boleh nampak plate number. Ini Beza, masalah tok converter dan banyak masalah lain. Mungkin kita bukan mendoakan, tetapi itulah yang terjadi tadi, itu tok converter dia. Nanti kita bahas untuk dia punya. So sekarang kita akan report untuk kereta shifting ini kenapa tidak bagus. Dan kita akan cek satu-satu. Oke. Tok converter oke, boleh pakai. Kita tengok bagian filter ini dia baru ganti. Bukan kami yang ganti, ini dia sudah ganti. Mungkin dia dengan harapan mungkin dia boleh lah. Oke, sekarang kita mulakan yang pertama adalah daripada direct drum punya. Oke, kita tengok spring dia, getah apa semua. Oke, kita nampak dia punya direct drum dulu. Oke, kita nampak dia punya piston. Walaupun dia keras, kita akan ganti juga. Kerasnya tentunya ada ini sedikit. Tetapi ini bukan faktor kepada shifting kenapa dia rusak. Dan suspek utama selain daripada solenoid adalah suspek utama adalah di sini. Coba kameramen fokus. Kenapa dia boleh slip? Di sini berlaku pressure leak. Coba kameramen tengok ini calar ya. Coba nampak nih. Kameramen boleh nampak tak calar nih? Nih. Calar nih. Nampak yang di atas Ini halus Ini halus. Ini di bawah calar. Jadi berlaku pressure leak. Ini nampak nih. Dia sebenarnya direct drum yang ini one set bagian ini kita tengok. Ini ketika kita nak tekan kelas reverse, dia begini. Dia reverse. Jadi berlaku tekanan yang berbeza. Jadi tekanan yang berbeza mempengaruhi shifting. Sebab ingat, pertukaran gear dia bergantung kepada tekanan minyak. Dan tekanan minyak itu pula mesti mengikut alur-alur yang ditetapkan, yang dikawal oleh body valve tadi. Jadi kalau kita nampak ini direct drumnya makan bahagian dalam. Direct drum di sini makan, tapi direct drum yang bahagian luarnya tidak makan. So bagian ini mungkin masih boleh pakai. Tapi boleh pakai pun kita ganti satu set lah. So, kalau sudah makan begini tidak jual satu-satu. Dia datang satu set. Dia punya mangkok ayun ini. Ini direct drum namanya. Selalu kita jumpa direct drum yang makan di sini. Ini makan. Tapi ini masih boleh pakai, tapi ada calar-calar halus boleh tengok. Tapi bagian dalam punya direct drum, yang bagian reverse pinnya tidak boleh pakai sudah. Tuh sangkut betul-betul sudah sangkut ini sangkut. Dia berlaku sangkut. Jadi bila dia tekan sini, dia naik seperti ini. Tengok kameramen. Ini ada kelas di sini, 2 keping. Sekejap lah saya tengok. Kelasnya 2 keping ya. Oke, 2 keping ini kelas dia. Ini kelasnya. Ini kelas reverse dia duduk ini macam saya ambil kelas saja ya. Ini kelas dia duduk sini. Gini. Kita tekan gini.
dia akan tolak beginilah. Gitu. Ini di sini. Ini sama-sama dengan inilah. Ini reverse-nya 2 keping saja. Tapi masalahnya direct drum ini dia kawin dengan forward drum dengan reverse drum. Ini dia punya lubang ada 2. Coba tengok. Oke, ini reverse drum di bawah punya lubang. Kameramen nampak? Ini forward. Ya. Jadi digerakkan oleh piston tadi. Mana pistonnya? Yang ini pistonnya. Ini piston ini kita akan ganti juga. Tapi yang paling jelas kita akan ganti satu set yang inilah. Sudah datang satu set. Walaupun yang di dalam nih yang makan teruk lah, yang di luar pun makan halus. Kita ganti juga lah supaya tidak berlaku pressure leak ya. Sebab kalau berlaku pressure leak dia akan mempengaruhi shifting tadi. Sebab tekanan minyak ini dia akan mendorong mangkuk-mangkuk tadi itu. Pertama dia akan dorong itu piston akan mendorong clutch akan bersentuh dengan clutch steel dan juga lock itu mangkuk itu akan berpusing dan mangkuk pusingan itulah yang mempengaruhi ratio gear tadi. Oke, sekarang kita tengok puncanya sudah kita nampak yaitu berlaku calar di bagian direct drum, terutama bagian dalam punya direct drum lah. Oke, yang kedua kita tengok kelasnya yang lain. Tiada juga isu walaupun dia begini kita akan ganti satu set. Kelas steel, ada juga calarnya kameramen nampak. Ini calar tapi masih boleh lagi diselamatkan. Calar manja. Oke, bagian reverse tadi sudah saya tengok besinya oke. Bagian ice cream, ini ice cream gear 4-nya oke. Tapi walaupun dia oke, tetap juga kita akan ganti ya. Kita akan ganti juga. Oke, seterusnya kita tengok reverse piston. Ini reverse piston selalu kita kena, tidak boleh reverse, kita banyak konten. Tapi ini reverse piston walaupun dia tidak koyak, tetap juga kita akan ganti. Cuma dia keras dia keras mungkin disebabkan oleh faktor usia ataupun ialah usia lah kan. Dan yang seterusnya yang ini piston-piston yang lain kita tengok oke juga. Ini kita akan ganti semua, piston, reverse, seal, semua piston-piston ini kita akan ganti termasuk yang ini kita ganti, ini pun kita ganti dan ini direct drum pun kita ganti. So persoalan yang seterusnya adalah bahagian direct drum. Oke, untuk dia punya hardness cable tiada juga isu. Cuma dia ada sensor minyak semuanya oke, tiada juga yang pecah kan. Oke, kita tengok bagian solenoid. Oke, inilah solenoid ini sudah dicuci, kami sudah cuci. Orang saya tidak tangkap gambar, dia cuci pula awal. So solenoid pertukaran gear ini bergantung kepada sini. So hari ini kita tidak ada buat ujian, hanya 1 2 3 inilah. Satu solenoid lock up solenoid, satu gear 2 di sini dia main. Lock up solenoid 1, ini 1 dengan 2. Kalau 1 saja hidup gear 1, kalau 2 hidup itu 1 dan 2, kalau 2 mati itu gear 3 dan saya lupa sudah dia punya pertukaran. Cuma ini adalah 1 2 3 4 di sini semua main. Yang ini lock up solenoid. Oke? Jadi ini yang saya akan cek untuk part 2 nanti. Saya akan cek dulu. Saya hari ini sibuk sedikit ada 2 penggambaran. So kita akan cek bagian solenoid. Shifting berlaku di sini. Shifting juga boleh berlaku di bagian solenoid body valve nih. Jadi boleh juga masalah di dalam alur-alur nih. Kalau kami servis ya dulu, kalau dia oke, syukur alhamdulillah kita pakai saja. Kalau enggak oke, apa boleh buat, kena gantilah satu set. Ya, kalau sebab ini benda kalau kita ganti satu-satu takut ada efek lain lagi. So seterusnya kita akan tengok bagian oil pump. Oke, oil pump ini kita tengok. Ini oil pump dia. Ya, oil pump dia. Ini oke juga ya. Dia punya oil pump ya. Dia punya oil pump, tiada juga kita tengok konnya dalam tuh, tidak ada selalunya kon yang kuning-kuning calar ya. Ini kita takut yang calar, jadi takut oil pump itu tidak berfungsi dengan baik. So untuk oil pump kita tidak ada isu, kelas pun tidak ada isu, kita tetap ganti juga walaupun ada yang masih tebal. Alang-alang sudah dikasih telanjang, kasih tukar semuanya. So seterusnya differential tiada juga gigi-giginya pecah. Oke, kita tengok. Oke, semua oke ya. Tiada juga, bunyi bearing pun sedap. Kadang-kadang kalau ini rusak pun berdengung. Kadang bunyi bearing tiada, bunyi bearing bagian differential pun boleh jadi. Oke, bahagian differential, bagian oil pump oke, tiada isu. Oil pump bukan oil cooler baru dia ganti. So ini torque converter dia bagus, tapi yang Beza punya menangis lawanannya, apa boleh buat. Namanya bukan kita minta kan. Dan seterusnya kita tengok dia bagian lain-lain, sensor oke, tiada juga pecah. Inhibitor switch oke, tiada juga masalah. Setahu ini kita nampak mata kasar tiada masalah lah. Tidak tahulah kalau time pasang kan. Tapi setakat ini oke lah. Oke, kita tengok bagian yang lain-lain semuanya oke. Kita sudah cek semuanya. Tiada isu juga. Oke, kita cek semuanya. Semua oke. Dia punya ice cream, mangkuk ayun semua ini kita sudah ganti semua. Ini oke semua. Tiada juga orang bilang masalah ya. Bearing pun tiada juga isu. Oke, kita tengok di sini. Oke. Oke, bahagian kameramen tengok sini planetary gear set.
Tengok nih pelindung geset, dia ada juga yang nih sun gear. Tiada juga pecah. Coba tengok kameramen macam ada serpihan ke apa tu? Mana tahu ada serpihan nih? Oh, tiada juga. Okey, jadi punya sun gear okey. Okey, sun gear ni sun gear. Kalau ini rosak pun masalah juga nih. Okey. Jadi pelindung geset saya nampak ni tiada. Coba kameramen fokus ini, tiada juga yang cipik-cipik. Tahu cipik-cipik kah? Pecah. Semua okey. Alright. Jadi setakat ni itu sahaja untuk perkongsian kali ini. Mungkin apa istilahnya kita akan sambung untuk part 2 nanti insyaallah. Jadi itu saja daripada saya. Mungkin kita akan sambung lagi untuk Beza nanti. Beza ni lain pula isunya. Beza ni lagi masalah dia. Tapi harap kita buat satu persatu insyaallah. Jadi itu saja perkongsian hari ini. Kenapa shifting masalah ada 2 kita suspek, yaitu berlaku masalah direct drum dan juga masalah bahagian body valve. Itu suspek utama. Bahagian kelas ada yang haus, ada yang tidak haus. Maksudnya ada yang calar, ada yang tiada, ada yang okey. Jadi itu saja daripada saya insyaallah. Sekiranya konten-konten seperti ini bagus, jangan lupa subscribe, like and share, ataupun mungkin boleh komen. Jika Anda mungkin pengguna Exia, mungkin juga Anda menghadapi shifting yang tidak bagus dan keluar kod perkataan P0730 itu gear ratio malfunction, selalunya masalah dalaman bergantung kepada keadaan selepas kita buka. Jadi itu saya sekian. Jika benda ini bagus, sekali lagi saya pesan, jangan lupa tekan button subscribe ya, dan juga komen-komen yang membina insyaallah. Okey, apa yang baik itu semua daripada Allah Subhanahu wa taala, apa yang buruk itu adalah kelemahan saya sendiri. Assalamualaikum. Thank you. Bye bye.